¿Cómo están my warriors? Mi guerrera, mi guerrero del estudio. Es hora de aprender un poco de quechua mientras aprender un poco de quechua mientras seguimos remasterizando, mejor dicho, la armadura de Pegaso. O sea, no es tan sencillo. Llevamos como varios videos, ¿no? Remasterizando esta armadura. Es que tiene bastante detalles, ¿ok? Tiene bastante detalles meticulosos, así que lleva tiempo, ¿ok? Bien, en el anterior video nos habíamos quedado en Ñucanchic, Ñucaico, Camcuna, Paicuna, los plurales de los pronombres, ¿verdad? En quechua. Estábamos empezando a estudiar algunos verbos. Trabajar, llamka, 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 la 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 la, llamka, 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 la la, llamka, llamka, la llamka, llamka, la la, llamka, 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 llamka. Trabajar, trabajar, llamka, la la, llamka, trabajar, trabajar, llamka, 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 llamka. Trabajar, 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 llamka, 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 llamka. Llamka, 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 trabajar, llamka, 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 trabajar, llamka, trabajar, llamka, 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 llamka. Trabajar, trabajar, llamka, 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 llamka. Trabajar, llamka, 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 trabajar, trabajar. Ahora hablar, rimai. Hablar, rimai, hablar. Hablar, rimai. Caminar, puri, caminar, puri. Hablar, rimai. Hablar, rimai. Caminar, puri. Hablar, rimai. Caminar, puri. Hablar, rimai. Caminar, puri. Hablar, rimai. Rimai, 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 rimai. Hablar, rimai. Caminar, puri, caminar, puri. Hablar, rimai. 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 Hablar, rimai, caminar, puri. Hablar, rimai, Hablar, rimai, caminar, puri, puri. Caminar, puri. Trabajar, yaukai. Hablar, rimai, caminar, puri. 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 Hablar, rimai. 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 Caminar, puri. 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 Trabajar, llamkai. Trabajar, llamkai.
hablar, rimai, caminar, puri. Trabajar, llamkai, hablar, rimai, caminar, puri. Hablar, rimai, caminar, puri. Hablar, rimai, caminar, puri. Hablar, rimai, caminar, puri. Puri, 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 puri. Hablar, rimar, caminar, puri, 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 puri. Escribir, escalcar. Escribir, calcar. Escribir, calcar. Escribir, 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 calcar. Escribir, calcar. Escribir, calcar. Escribir, escribir, calcar. Escribir, escribir, calcar. Hablar, rimar, caminar, puri. Hablar, rimar, caminar, puri. Escribir, calcar. Escribir, calcar. Escribir, calcar. Escribir, escribir, calcar. Escribir, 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 escribir. Escribir, escribir, calcar. Escribir, escribir, calcar. Escribir, calcar. Escribir, calcar. Escribir, calcar, escribir, calcar, escribir, calcar, calcar. Escribir, calcar, escribir, calcar. Escribir, calcar, escribir, calcar, calcar. Hablar, rimar, caminar, puri. Hablar, rimar, caminar, puri. Escribir, calcar, escribir, calcar, calcar. Escribir, calca, calca, calca. Escribir, calca, calca, calca. Escribir, calca, calca, calca. Escribir, calca, calca, calca. Escribir, calca, escribir, calca. Escribir, calca, calca. Escribir, calca, escribir, calca. Escribir, kelkai, kelkal, kelkai. Hablar, rimar. Caminar, puri. Hablar, rimar. Caminar, puri. Caminar, puri. Caminar, puri. Puri, caminar. Hablar. Hablar, rimar. Hablar, rimar. Hablar, rimar. Hablar. Hablar, rimar, hablar, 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 rimar, hablar, rimar, hablar, rimar, hablar, rimar, hablar, rimar, hablar, rimar, hablar, hablar, rimar. Hablar, rimar, caminar, puri, caminar, puri, caminar, puri, caminar, puri. Escribir, kelkai, kelkai, kelka, kelkai. Escribir, kelkai, kelkai. Escribir, kelkai, kelkai, kelkai. Escribir, kelkai, kelkai. Escribir, kelkai, kelkai. Kel. Escribir, kelkai. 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 Trabajar, llamkai. Trabajar, llamkai. Hablar, rimai, rimai, rimai. Caminar, puri. Hablar, rimai, caminar, puri. Escribir, kelkai. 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 Escribir, kelkai.
escribir kelkai, escribir kelkai, escribir kelkai, escribir kelkai, escribir kelkai, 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 kelkai. Entonces, chiquis, en el próximo video vamos a